Besisinye sililo saMartha naMariya ngesikhatsi bahlangabeta Jesu. Bobabili ngekwehlukana batsi, Nkhosi, kube mane bewukhona, umnaketfu ngabe akafi. Bebabona kutsi Jesu kube ufike ngesikhatsi umnakabo angakafi, bekutawulunga tintfo. Kani Jesu makafika uta ukuphila. Mangabe betingakalungi tintfo, utsi Jesu mine ngikuphila, ngalamanye emagama, noma ngabe besekufile, mine kuphila sengikhona. Akube njalo lamhla, Jesu lova ngaye, Jesu lokholwa nguye, Mati njengemuntfu lokuletsele kuphila, mati njengemuntfu lokunika kuphila, hhayi itolo, kepha lamuhla. Sinkwa sakavuka udle sisithola encwadzini yaJeremiya sahluko 48 verse number 10. Akacalekiswe umuntfu loyeketsisako ekwenteni umsebenti waSimakadze. Ngicela kuphindza lawo magama nje sowungalicedzela. Akacalekiswe umuntfu loyeketsisako ekwenteni umsebenti waSimakadze. Lamhla ngitawukhuluma kuwe ngitsi tikhulule esicalekisweni. Kulotshiwe kutsi sandla sakho lesikutfolako kwente ngemandla akho onkhe. Futsi kulotshiwe kutsi konkhe lokwentako kwente ngemandla akho ngatsi wentela iNkhosi hhayi bantfu. Uma uyeketsisa etintfweni taNkulunkulu, livi leNkhosi litsi utidvonsela sicalekiso. Kufana nekutsi ugubha umsele kutsi ticalekiso tonkhe letitfolakalako tehlele kuwe. Ubona ngani kutsi ngazutsi kunesicalekiso la? Sicalekiso senta tintfo lebetingenteka lula tibe matima. Kufana nekutsi ugubha bhatata kepha kufuneka ulandze sigulumba nasi lesinelifosholo ngembili sitokugubhela bhatata longamtfola lula nangelikhuba noma ngelifosholo noma ngesandla kulokunye. ngoba akasiye lojule kangako, kepha sicalekiso senta tintfo lebetihlala edvute tibe khashane. Sicalekiso sishintja spidi sekwenteka kwetintfo, tintfo tikuhambele kancane njengeligundvwane lekutsiwa lake lanatsa tjwala bucitsekile. Kutsiwa esikhundleni phela ligundvwane latiwa ngekugijima, kepha ngalelilanga linatse tjwala letfusa ngisho kati wabaleka ngoba sipidi salahleka lahamba kancane lihlahle emehlo wetfuka kati watsi ha lengikubona lamhla ngizange sengikubone kushintshe spidi egundvaneni ngenca yetshwala sicalekiso siyasishintsha spidi sekwenteka kwetintfo emphilweni yakho. Susa lesicalekiso singahlangani nawe sicalekiso usisusa njani? Hhayi ngekugijima wehle wenyuka ufune labatakuthandazela. Yebo, nekuthandazelwa kunayo indzawo. Kepha lamuhla ngoba ngicoca nawe, susa lesicalekiso ngekutsi ungayeketsisi etintfweni lotentela Nkulunkulu, tente ngemandla akho onkhe. Uyawugucula sicalekiso sibe sibusiso. Amen.